Me atreveré yo a profanar con mi censura las tablas sagradas de nuestras leyes. Hay sentimientos que no se pueden contener en el pecho de un amante de la patria. La esclavitud es la hija de las tinieblas. Un pueblo ignorante es un instrumento ciego de su propia destrucção. Yo, vida fudida, dentro de gueto silenciado e oprimido por milícias. Não se esquecer, porque as gentes que nos dão confiança, mas que merecia. Nada que muda, é só no traça paralelo desse tempo de independência. Não sei num beco sem saída, solução talvez amiga, mas futuro poderia ter regra. Esquece ajuda, e solução talvez se mantém que a esperança toque vida muda. Só que presente é difícil, mas futuro nunca só ele na mapa. Luta contra a corrente e nada contra a maré. Irmão, nada que se faça no salir de pé. Tá acreditando em nossa cabeça para caber de fé. Para mostrar supor que o sistema eu saber qual é. Mi deseo es que todas las partes del gobierno y administración adquieran el grado de vigor que únicamente puede mantener el equilibrio, no solo entre los miembros que componen el gobierno, sino entre las diferentes fracciones de que se compone nuestra sociedad. E que te dá para acreditar naqueles gentes que tá filma dinheiro dentro. Mas só por isso. Enquanto o povo ali na gueto só te luta com o demônio hora que chega fim de mês. Dificuldade demais, nunca tem água, nunca tem luz e tá falta paz. Segurança, utopia, saúde, filosofia. Mas povo sem na festa, sem tempo de reivindica. Educação torna precário, resultado lá na frente. Televisão te manipula aquele que povo se assediando. Governo nunca preocupa com o povo perdido. Que tá correndo traz festa e promiscuidade. Mas desculpam se falou a verdade. É que governo só fodendo não espanta virtude. E aliás, para falar a verdade, não se fodido na comunidade. Gobierno eminentemente popular, eminentemente justo, eminentemente moral, que encadene la opresión, la anarquía. El sistema de gobierno más perfecto es aquel que produce mayor suma de felicidad posible, mayor suma de seguridad social y mayor suma de estabilidad política. Un gobierno que haga reinar la inocencia, la humanidad y la paz. Un gobierno que haga triunfar bajo el imperio de leyes inexorables la igualdad y la libertad. Necesitamos de la igualdad para refundir, digámoslo así, en un todo, la especie de los hombres, las opiniones políticas y las costumbres públicas, por el grito de la justicia